Дзӕуджыхъӕуы дыккаг хатт йӕ дуӕрттӕ байгом кодта ӕппӕтадӕмон кавказаг фестиваль «Мариинский Дзӕуджыхъӕу». Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн уый у ахсджиаг цау. Адӕймаджы миддуне цы музыкӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕны, уымӕ байхъусынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ бабӕрӕг кодта фестиваль, бацӕттӕ кодта цымыдисаг ӕрмӕг. Табуафси, бакӕсӕм ӕм. Мариинаг театры Дзӕуджыхъӕуы филиалы та райдыдта диссаджы аивадон бӕрӕгбон. Цӕгат Кавказы ӕппӕтадӕмон фестиваль «Мариинский Дзӕуджыхъӕу» ӕрӕмбырд кодта курдиатджын музыкантты ӕмӕ аивадуарзджыты. Цалдӕр боны размӕ Мариинаг театры оркестр архайдта Аравиаг ӕрдӕгсакъадахы сӕйраг сценӕйы, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны фестивальмӕ ӕнӕрцӕугӕйӕ сӕ бон нӕ баци. Ӕхсызгон сын уыд Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Ольга Голодец Дзӕуджыхъӕуы фестивалы уазджытӕн ӕмӕ архайджытӕн кӕй раарфӕ кодта, уый. Мне прежде всего хочется обратиться со словами огромной благодарности к артистам оркестра Мариинского театра. И их блистательное по всему миру выступление вызывает восхищение у публики во всем мире. И я бесконечно благодарна Валерию Бесаловичу Гергиеву, кому принадлежит инициатива проводить фестиваль именно здесь. Мне хочется пожелать развития музыкальной культуры здесь, в этом регионе, на всем Кавказе. Ирыстоны зӕхмӕ кӕй ӕрбакъахдзӕф кодтой, уый тыххӕй сын арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ ракодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Рад приветствовать всех гостей республики, всех коллег, которые сегодня приехали во Владикавказ, чтобы разделить вместе с нами наш праздник, который благодаря Ольге Юрьевне, Валерию Абисаловичу мы второй раз проводим здесь, во Владикавказе. Фестиваль байгом кодтой Цӕгат Кавказы федералон зылды алы регионты ӕрыгон музыкантты. Кӕд нырма ӕрыгон сты, уӕддӕр сыл адӕм сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. Сӕ ӕгӕрон курдиат се ппӕты зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссардта. Сывӕллӕттӕ акодтой зындгонд классикты уацмыстӕ. Чи фортепианойыл цагъта, чи скрипкӕйыл. Гергиты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрыгон музыкантты курдиат ӕвдисӕг изӕрӕй фестиваль дыккаг хатт райдайынц. Уый хорз традици сси. Слушая молодежь, мы, конечно, каждый раз... Ӕрыгӕттӕм алкӕддӕр хъусын хъӕуы, уыдон нӕ ныфс ӕмӕ нӕ фидӕн сты. Хъуамӕ сӕ дӕсныйад тагъддӕр рӕза ӕмӕ тырной размӕ, аивады бӕрзӕндтӕм, цӕмӕй фидӕны сӕ регионы ӕмӕ ӕппӕт Цӕгат Кавказы ном бӕрзонддӕр хӕссой, хъахъхъӕной йӕ ӕмӕ культурӕ парахат кӕной. Фестиваль бирӕ адӕмы суазӕг кодта, залмӕ къахбавӕрӕн нӕ уыд. Классикӕ чи уарзы, уыдонӕн уыд алӕмӕты рӕсугъд бӕрӕгбон. Гергиты Валерийы разамындӕй оркестр алкӕддӕр адӕмӕн уары циндзинад, ӕрбангом сӕ кӕны, сӕ зӕрдӕйы сын сӕвзӕрын кӕны уарзондзинады ӕмӕ хӕлардзинады уидӕгтӕ. Уӕвгӕ йӕ алчидӕр зоны, музыкӕйӕн ӕгӕрон тых ис. Уазӕг уарзон у, гӕстӕуӕй сын загътам, куыд вӕййы не гъдаумӕ гӕсгӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, дӕхӕдӕг ӕй федтай. Нӕ зард дӕр, не гъдау дӕр, сӕ размӕ нӕ куывд дӕр, нӕ цӕстӕнгас дӕр, нӕ дзыхы ныхас дӕр, кӕд иронау дзырдтам, уӕддӕр нӕ тынг дзӕбӕх бамбӕрстой. Фестиваль ахӕсдзӕн ӕвдӕм октябрьмӕ. Аивадуарзджытӕн равдисдзысты Плиты Христофоры оперӕ «Къоста», адӕмон зарджыты концерттӕ Мариинаг театры ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы филармонийы оркестрты иумӕйаг концерт. Абон та Мариинаг театры артисттӕ нӕ республикӕйы музыкалон скъолаты ӕмӕ аивӕдты колледжы ахуырдзаутӕн балӕвар кодта Стравинскийы балет «Жар-птица-йы сюитӕ». Йӕ фенынмӕ 300 сывӕллонӕй фылдӕр ӕрбацыдысты. Алкӕй зӕрдӕ дӕр сӕ цинӕй дзаг у. Ахӕм музыкалон амонд се ппӕтмӕ не рхауы. Ӕз ӕрбацыдтӕн байхъусын оркестрмӕ Гергиты Валеримӕ ӕмӕ ӕз ӕм фыццаг хатт нӕ дӕн, фӕлӕ иннӕ азты дӕр-иу ӕм цыдтӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ-иу тынг цыдис. Мӕнмӕ гӕсгӕ Гергиты Валерий дӕтты ахӕм концерттӕ, уымӕн ӕмӕ ӕвдисы сывӕллӕттӕн дзӕбӕх дӕнцӕг. Уӕдӕ журналисттӕн та цымыдисаг у Цӕгат Кавказы культурон центры фарста. Цӕгат Ирыстоны йыл бирӕ ныхас цӕуы. Маэстро ныфс бавӕрдта, тагъд рӕстӕджы лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн. Центр давно является Цӕгат Кавказы культурон центрмӕ бирӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Фыццаджы та мӕхӕдӕг. Фӕлӕ ма ис фыццаградон хъуыддӕгтӕ. Йӕ райдайӕн ис Владивосточы. Мӕнӕн тынг бӕстон ӕмӕ ахсджиаг проект у. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй ацы проектыл Дзӕуджыхъӕуы иннӕ аз бӕлвырддӕр ныхас цӕудзӕн. Фестиваль аразджытӕ зӕрдӕ дарынц, ахӕм мадзӕлттӕ адӕймаджы миддунейӕн хорз ахъаз кӕй фӕвӕййынц, хъӕзныгдӕр сӕ кӕй кӕнынц, дунейы та сабырдзинад ӕмӕ рӕсугъддзинад кӕй тауынц, ууыл. Ӕмӕ та айзӕлди сӕ рӕсугъд цагъд. Дыккӕгӕм хатт йӕ дуӕрттӕ байгом кодта Кавказы ӕппӕтадӕмон фестиваль Мариинский Дзӕуджыхъӕу. Билеттӕ кӕмӕн не сфаг, уыдонӕн сӕ бон уыд ӕрцӕуын Мынасы фӕзмӕ ӕмӕ концертмӕ стыр экраныл бакӕсын. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.